Kha sia cun tuzan ah i hrawm ṭi ka duhmi cu zan ah kan i hrawmmi kha hi tluk na zia a ṭhat lo bupi hin Bawipa sin i thla na cam tikah aan let duh lai lo. Miding mi hna thlacam cu Bawipa nih theih duh tuk. Kan hal lomi tiang khin kan herhmi kan zohpiak peng. Ti khan i kan chim. Amah sabi kan chimmi kha zeidah si ti si ahcun a caan pek deuh in sau deuh in a ni in cam na duh tikah a nazi cam na duh tikah a hmasa bik ah sual na phuan lai ka ti. Cun a pahnihnak ah lawmhnak bia chim ding a tam tuk. A pathumnak ah hal ding na fale thlarau ca maw khamnak conak ca ding maw thlarau mit khuadeinak ca ding maw fale cawnpiak zia thiamnak maw mu na tuah khawh lomi tuah khawhnak ding ah thiang thlarau bawm na hal peng lai halnak ka ti. A palinak ah cun vawleicung i evangelist vialte hna ca pastor ca zu ding seimi hna hel ta dingmi hna ca maw American ram ca maw Israel ram ca maw eh Kawlram ca maw cam ding a tam tuk pali kha na cam thiam ahcun saupi rau lai ti kha ka chim. Zeiruang dah a hmasa bik kha sual phuan a hau ti si ahcun thinlung dihlak tein Bawipa sinah ka chim sualmi ka tuah sualmi ka pal sualmi ka hmuh sualmi ka tuah lomi sualnak vialte ka thlacamnak nangmah sin pha ka dawntu kha rak ka ngaithiam law nawl bak hau ti ka chim. Curuangah Bawipa zong nih kan cahmi cu thlacam in nan dir tikah mi cung i thinhunnak nan ngeimi kha remnak ser hmasa u ti bak si. Mah kha nizan ah kan cawn, tuzan tu cu zeidah kan cawn lai ti si ahcun nizan kan cawnmi kha kan Laimi vialte nih thei hna seh ti ka duh. Asinain live kan thlahmi ṭhat lo cah khan voidang ah ka chim caan phan te lai. Tuzan cu zeidah si ti si ahcun kan piangthar ko nain born again kan si ko nain zeiruang dah innchungkhur khar zongah nupi le sin va le sin fale sin le rianṭuannak Khrihfabu ah Pathian sunparnak kan langhter khawh lo pakhat zeiruang dah kan thlacamnak a kan leh lo pahnih mah hi mi vialte an buai dih a piangtharmi zong an a thlarau le thuk deuhmi zong an buai zeiruang dah kan leh lo timi kha thiang thlarau nih le a chawnh hna tikah an thei kho lo mi tampi cu kan nih pawl belte cu Bawipa zaangfahnak thawngin a kan leh lonak a ruang hi kan theih ṭhan lengmang Le i tuzan ah zapi huap caan thei ding in ka van chim duhmi cu zeiruang dah kan thlacamnak a kan leh lo timi pakhat le kan umkalnak biakinn chung rianṭuannak hmun kan kalnak innchungkhur khar vialte hna zong han zeiruang dah ka thlacamnak a ka leh lo timi le Pathian sunparnak ka langhter khawh lo timi kha a ruang kawl ka duh kha a si ahcun Jesuh nih tin a ti. Johan a ngan pariat me 31 ah cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun ka zultu taktak cu nan si lai ti. Mi piangthar hna vialte hi kan cawnpiakmi hna nan theih ahcun ti maw? Ti hlah. A ṭha tuk nan ti ahcun ti maw ti lo. Tuah taktak i zul taktak khi ti. Laimi cu a cawn ah kan za tuk. A ngaihthiam ah kan za tuk. A chim ah kan za tuk. Anan nunpi kha kan si kho ti lo. A tuah kan si kho lo. Cu ruang cun thluachuah co ding zan kan cam lo i kan co lo i mi piangthar pumpak zong kan dam kho ti lo i nu le va karlak zong a ngaihthiam hau kan i ngaithiam kho ti lo dawt hau kan i daw kho ti lo Khrihfabu ah kan i ngaihthiam duh lo ruang kan i ṭhen dih si lo maw Bawipa nih zeiti i ngaithiam u i daw u keimah nih kan dawt hna bantuk i daw u Vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam u kan i ngaithiam duh ti lo kan i ngaihthiam lo ruangah nu le va kan mitthli kan i thla kan i ṭhen Khrihfabu ai dawt cukmak mi zong kan i ṭhen pengtlang kan i ṭhen dih Bawipa cawnpiaknak cu bantuk kan hmu bal maw hmu hlah hmu hlah um bal lo Cu ruangah ka sunparnak lan langhter i Khrihfa ṭha tlang cungah tlangmi khua a chungah Jesuh um ko ti hi Pathian nih a hruaimi mi piangthar bak a si ti hi an hngalh khawhnak ding ahcun mi nih an hmuh khawhnak ding ahcun ka cawnpiaknak vialte zul hna u law ti. Kan Lairam ah hin Bawipa cawnpiaknak zul lo kan mah duhpung khua kan sa. Pathian duhnak kawl lo kan mah duhnak kan kawl innchungkhar khar zongah Khrihfabu chung zongah Pathian lungtlinter Pathian duhnak tuah zuam loin kanmah lung a tlin phot ahcun amen thlum as ko cu. Voi tampi ka chim tawn mi nol ding law ka lungput hi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka biachim hi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka rianṭuan ka khuaruah mi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka nupi le ka fale ka ṭhithruai ning Bawipa lungtling hnga maw? Nangmah lungtlinnak in Bawipa lungtlin biapi deuh. Zeicah Pathian ta kan si cu. Cu ruangah cun nan duh paoh nun ruangah hin ka sunparnak hi rianṭuannak zong nan langhter kho lo. Innchungkhur ka zong nan langhter kho lo. Biakinn ah necktie he suit nan dir le ai daw ngai mi nan lo nan tang nan tum tikah nan i dawh lo. Innchungkhur zong nan i dawh lo ti ka si. Bawipa nangmah nih na chimhrin mi na phunglam na cawnpiak mi cu a lung aa lawm mi an si ti. Salm 94 fung 90 le fung li relnak 12 ah cu tikah Bawipa chim kan ngeih lo tikah kan duh paoh kan um tikah Pathian sunparnak kan langhter kho lo tikah zeidah hong ra? Bawipa nih chimhhrinnak a ra lai ti. Bawipa chimhhrinnak hong phan lai. Cucu zei ruangah kan fale David hi chim a ngei lo tikah a pa nih a zoh sawh lai lo. A nu nih zoh sawh lai lo. David na tuahmi kha ṭha lo. Ti hlah ti na chimh din tein. Zei ah rel lo na tuah lengmang cun tuah hlah kan ti ti aw sang cang. A tuah lengmang ko cun bank nih zulh cang cu Bible ning te si. Cu ruangah Pathian fale hna i sualnak Pathian duh lomi kan tuah lengmang tikah Bawipa chimhhrinnak kha a ra. Cu tikah thlarau lei hmu fiangtu nei hna a neimi hna cu Bawipa nih a phunglam a van kan cawnpiak tikah a kan chimhrin tikah kan thin a hang lo kan i lawm cu. Fale chim cawnpiak a duh lomi thinhang mi cu zei bantuk dah an si? Ai chuih pah peng ding. Vawlei ah ca harsatnak tong a si peng ding. Nu le pa cawnpiaknak ngai lomi. Pathian cu kan pa si caah Bawipa nih chimhhrinnak a rat tikah a cawnpiaknak kha a tingcomi a hmu thiammi cu a lung ai lawm ee tiah a ti. Hi hnu cu thaizing ah an cawnpiak hna tikah nan rianṭuannak ah zeitin an cawnpiak hna lai nan thei maw? Pathian duh lo ning tuk in a ummi an cawnpiak lo ahcun mi piangthar na si lo tinak si cu. A piangthar taktakmi cu Bawipa cawnpiaknak a tong zungzal. Cucu Pathian fa tak le lakfa kan i dannak cu cu. Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak cu zei rel lo um hlah. Aan mawhchiatnak nih in nor hlah seh ti. Bawipa cawnpiak chimhhrinnak hi zei rel lo um hlah. In nor hlah seh zeicah nangmah ca ṭhatnak lawngte si Pathian cu a rum tuk ca si mi herh lo. Aan cawn khamnak na co cang i aan cawnpiakmi thinlung na theihnak tein an cawnpiak na thei kho lo. Rianṭuannak in na bawipa zum lo tu hmangin aan cawnpiak na thei kho lo. Fale zawtnak in aan cawnpiak na thei kho lo. Bawipa nih ah a ti. Minung hmangin a van thlah a van kan thlah kan in cawnpiak hna nan thei kho lo. Phundang chim ko si. Cu tikah Bawipa nih an zoh hna i hihi a sinsan deuh hau ti. Zeiruangah ka hmai i a kun i a zi ṭhitnak dingah. Cucu caah nangmah thluachuah hmuhnak dingah kan ca ṭhatnak dingah Bawipa nih a kan cawnpiak peng. Anih ca si lo. Amah ca ṭhatnak ding tu cu Khrihfa ṭha kan sinak kanmah hmang i lang i Pathian nih sunparnak a co khawhnak ca dingah chimhhrin kan hau. Chimhhrin kan hau. Chimhhrinnak zei na rel lo ahcun Hodah sung lai? Nangmah. Phungtlu bia ngan pathum he le kita fale chimhhrinnak zei a rel lomi thawn tla. Zun ding a sual tuk. In nor hlah seh, chimhhrinnak nih in nor hlah seh. Na ca ṭhatnak si. Chimhhrinnak a um lo ca a thi i a hruhnak ngan ca ah a tlau ti. Phungtlu bia ngan panga hme 23 ah. Chimhhrin bal lomi fa cu lennak zongah nu le pa ning a kan zahter. Innchungkhur ka pumh sullam zong an thei lo an per an choin kai. Zoh bak an chimhhrin bal lo ti na theih cu. Nu le pa nih khubilpi pengmi thlacampi pengmi cu an ṭhut an um zia ai thei bak cu aw. Si lo maw? Kha khan ai dang ve. Kha a ti ṭhanmi cu cawnpiaknak zei ah a rel lomi cu sifahnak le ningzahnak nih a phak hna. Phungthluk bia ngan 13 me le dah. Cawnpiaknak zei na rel lo lengmang ahcun Pathian fa na si caah ningzahnak nih an den te lai. Harsatnak nih an phak te lai. Mi piangthar bak na si ahcun. Sihmanhsehlaw chimhrinnak zei ah a relmi cu upatnak a hmu lai. Phungthluk bia ngan 13 he le dah. Bawipa chim cawnpiaknak, sifahnak an dan an tat, lungretheihnak an dan an tat, fale zawtnak an dan an tat, asinain a piangthar bak lomi hi dantatnak zong an tong ve lo, Pathian zong a cawl lo, an ṭhangchong lui mai ko, lungretheihnak zong an tong ve theng lo. Cu ruangah David nih ti, Bawipa Pathian, misual mi hna an lam a tluan cuahmah i an dam i an linh kan cuahmah hin ka tlu deng tawn ee ti cu. Asinain na biakinn thiang chung ka luh ka um bak khan na ka hngalh an ni le kan ni cu kan i dang ti si ko. Satan fa le Pathian fa kan i dannak kha mu. Cucaah na duh ning paoh in na um i Bawipa nan chim lo cun na piantharnak kha zoh ṭhan hau. Na piangthar lo sala hell ta ding na sala. Na pianthar bak ahcun an cawnpiak bak la cu. Chimhhrinnak zei an rel lo ahcun nangmah ca bak si harnak nangmah nai pe. Nu le pa nih siang kai hna seh ti kan duh kan kai duh lo hodah cei kanmah kan i cei. Nu le pa zong cei ve. Takhat um. Chimhrinnak kha a cohlan a duh lomi a duhmi cu mifim an fim chin lai ti. Phungthluk bia ngan hlei nga me 34 ah. Chimhrinnak zei ah a rel lo na rel lo caah nangmah le nangmah harnak naa pe. Sihmanhsehlaw chimhrinnak kha a cohlang na duh ahcun na fim chin lai tiah ti a tawinak in chim ko ning. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sin hin sual phawt chih kan sinak hnga lo caah si ti. Korin kuat khat a ngan hlei khat a hme 32 ah Bawipa nih zei ruang dah a fale a kan chimhrin dan a kan tat lengmang hnga i cei hna seh ti si lo. An zia ṭhin hna seh, an lungput i rep hna seh, ka hmai kun hna seh, keimah pakhatnak ka chia hna seh, ka bochan hna seh, cun thluachuahnak pe hna ning. Kanmah ca ṭhatnak lawng te si. Cucaah hiti Bawipa nih Pathian fale chimh kan ngei lo dan a kan tat lengmang nak cu hi vawlei cung mi hna bantukin sual phawt chi lengmang mi zum lotu hna bantukin Mi nih sual phawt chi lengmang mi kan si kho lo kan si lo nak dingah ai dang mi Khrihfa kan sinak a dang tein Pathian sunparnak a langhtertu kan si khawhnak ca dingah chimhhrin peng kan hau ti khi si. Amah le mah au khomi, a dingmi, a thiangmi le aa sum khomi kan si lai ti Titus a ngan pakhat me le pariat ah hiti chimhrin lengmang kan simi hi kanmah le kanmah te ai uk khomi Thiang Thlarau bawmhnak thawng kan chung le bawmhnak thawng in ai uk khomi a dingmi a thiangmi mi piangthar ai sum khomi thinan zongah ai sum khomi mu hihi ka pum ca ṭha lo ti din ei zong ai sum khomi hmawm zong ai sum khomi sinak ca dingah chimhhrin kan hau ka ti kha le tlawmpal ka pial lai nei na ka rat caan tam cang ca hin Pathian nih vancung rak kan hmu dih ka thinlung a hmu dih ka thlacamnak theih dih nan sining an theih dih hna Bawipa nih nan rak ral din dingmi cu oi dang ah warning kan pe bal theng hna lo atu warning kan pek hna ka fapa ka van thla lengmang i zei nan rel lo maw voi thum a hong cang atu voi linak ra cang i zei nan rel lo maw khoi keimah nih kan cawnpiak cang hna lai a ti ahcun nan i muai cawk lai lo ka naupa pakhat cu a su si dawr hi ṭha meithal hi voi can ai cawk bistol hi pahnih ai cawk cu a motor ṭhak si caw fan nei kho lo ka va kal le ṭuan koi ka naupa si cu ka va kal le thla ka campiak hna le ka thlacam dih bak ah Bawipa nih fan pek hna lai tiah ka chim i an i zum lo. A rau lo Bawipa nih fanu te pek hna. Cu lio ka rak timi hna cu nan suh si dawr hna i phorhlawt pi ding um lo. Ka nau le kan dawt tuk hna kan chimh hna. Nihin thaizing ai rawk khomi tangka cu ai rawk kho dihmi si. Kan cawnpiakmi hna tu hi sui thiang nak a thiang deuhmi Pathian bia vancung kainak a si ee tiah ka rak ti. Dawtnak tein ka rak chimh cu ahcun ka naupa nih timi cu a lung chung rak ruahmi cu a nih chuak. Ka sifak kho ti lai lo tiah American a rel cu aw. Zeruangah ti cun hika i nan company i lat lat pek a rak ngahmi pa khat an i kom tuk. Hi dawr ka sung zongah dawr dang a ka pek lai ti bak an um cu aw. Cu tikah zeidah si? Ai bochan tukmi kha an fire cang. Sulumo nan company pa kha an fire cang. Cu khawh cun amah zong kha van um le a dawr an fire ve. Kha kan cu ko chum chimmi ti cang ruang ti cun nan inn chungah ka lut cang i kan cawnpiakmi zei na rel lo cun Bawipa cawnpiaknak ra lai. Zei rel ti lo. A dawr an chumi cu company dang nih an van ti i a lam dang an van kawl le amah nih co. A co ṭhan tikah a thinlung a ṭhum duh hlei lo. Ai phorh inn kha thar bak amah nih order la sak inn ṭha te. Cu tikah cun a dawr a voi hnihnak an ting ṭhan. An ting ṭhan le a voi thumnak an ting le tu cu dawr iti an tingmi van lak ṭhannak ding tangka zong kha a neih ti lo caah dawh lo bak an ṭhu ko. A nupi zong nih kaltak lo cikcek ka ti duhmi cu voi hnih voi thum voi hnih an a kal voi khat cu ke zan khat te ka riak hna ka dawt tuk hna caah an nu faru an nupa tin lucung kut chuan thlak cem hna rak i ralring u na innchung ka lut cang rak ralring u ka ti hna cu minung sawsawh an ka rel caah an i ralrin lo caah Bawipa nih ṭhut bak hna khi zong i an kul lo si ahcun a ra dingmi ṭihnung tuk American ram chung ṭhiamṭhiam ah kan hawipa pakhat cu stock market phun khi game in ai play mi si le ni sarih hrawng hrang man ah khin thong le khin hna miak cu computer tu a thiam tuk mi si computer tu ai cawm mi si kanmah hlan deuh ah hin a kal a phan mi cu American hi cu tikah minung hi zei a rel ti bak hna lo zu van ding ai phorhlaw tikah stock market pawl nih an fim tuk zeitin hepa kan tlaih khawh la ti si ve kan kan ei dih khawh la ti si tikah nang hi na thiam cang ca a ci ah kan in chiah lai ti a ci in van chiah ciam a sung dih a sung dih lawng si loin a nute le pawl phaisa a hal hna le ting khat hrawng a sung pet sung pet a zeiti lei hmanh khin ai sersiam kho ti lo i zu ding a molh cang. Di zu ai voi hnih ai mi le voi thum ai mi le voi khat a zam man an thei lo. Pakhat pa hawi pa kha zu ri le khuaruahhar si. Amah ai amah tlaihmi pa tu kha a zam le a hawipa nih a pawng a ṭhut hnu le keimah nih ka mawngh ti si tuk cu bantuk dawtnak zuri zuri zawt hi mu. Amah tu cu di zu ai mi cu a hawipa tu kha amah cu zam man cu voi thum si ding si ca khan ṭihnung tuk ai ti le te si la voi hnih tiang kha ta khan um cu. Nai ah nikhat chungah American ah dizu ai voi hnih ai mi khomi cu pa lawng si. Voi hnih bak mi hrut bak na si te. Computer le mirang pawl computer tuah bak nai cawm thiam tuk cu. Koi lian ti len sa ti len thang le bang nih cun hi pa cu kan computer zoh der zoh kau ter ding si lo ti. Kan thu nawh mi zong a thei di la ti koi lian te pawl sak si. A hmuh di la ti nung si ti mi. Cu tluk i mirang holh a thiammi computer tu ai cawmi cu tluk bak cun mu. Voi hnih rak mi mi kha chim hlah. A dang ah dawh nikhat ah voi hnih mi cu tuk a um kho lomi khi. Cawnpiak an kau le zarh khat chung. Eh, kha cu ka campiak nan vawlei cung ah hin nangmah bantuk tlawm te la ti ka thinhang tuk le. Kut ke pia hau mi lawng mi hrut an si lo te. Nangmah bantuk bak mi hrut si cu. Fa pahnih can tete nih cu hi a nupi bank ah ṭuanmi si rih cu. Atu hi Kawlram hi buai tuk hlah seh an kuat la rannak in. Di ai voi li mi ngah lo cu American ah voi thum an hi kuat ding an tampi ti si aw van chiami cu. Atu ram buai tuk Biden hi silan kuam hin la lo. Biden hi sala seh Donald Trump si seh Kawlram buai hlah seh a vingving kuat cang la cu. Maw ka nu ti nga lo cu nupi le fale kha kha Cuan nan innchungkhar kar zong hi Bawipa nih an dawt tuk hna caah thla kan camnak in kan bawmh peng hna lai ka lung a dong bak lo bawmh peng hna lai Bawipa nih zaangfah hna seh hawinak misual nan si lo asinain nan tawnghthammi Bawipa nih duh lo Satan thil lawng ti si kha Pathian nih a fale bantukin aan cawnpiak hna kha an cawnpiak hna nan lungṭhawnnak bia kha nan philh cang dah ra ka fapa Bawipa chimhhrinnak Bawipa nih aan chimhhrin tikah zeirel lo in um hlah aan sik tikah na lungdong hlah zeiruangah aan dawt tuk caan chimh na lung a dong lai lo Bawipa tu kha a duhnak na kawl lai Thiang Thlarau bawm na hal lai Hebrew ngan 12 mi panga zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei um kha. Pathian fa taktak a simi hna cu chimh an ngei lo tikah a cawnpiak hna ti pei Baibal ai ṭial kha. Harnak nan inmi cu nan pa nih an pekmi hna harnak a si ti bantukin in ko u. Zeicahtiah nan in nak nih khan Pathian nih a fale bantukin aan ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu pa nih a velh bal lomi hotal an um maw? Pahranak ah midang minung kan pale nih cun anmah nih a hmaan ti i an hmuh ningin an kan an kan chimhhrin i caan tawite ca lawng a si tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chimhhrin cu kanmah ca ṭhatnak ding le a thiannak kha kan i hrawm khawhnak hnga ca si ti. Pathian nih a kan chimhhrinmi cu i cei hna seh ti lo tinpiakmi a nei. Ka hmai ah kun seh, an mit thleng seh, ka sermi a si, ka tlanh cangmi a si, ka fa a si. Hi vawlei mi bantukin zum lo tu bantuk um hlah seh, thianghlim seh. Ho ca ṭhatnak, kanmah ca ṭhatnak, kan fale thluachuah munak, vawleicung kan nun chung ca ṭhatnak. Cun Pathian cu thiang tukmi si a thiannak kan i hrawm i kanmah hmang in Bawipa sunparnak a langhnak ca dingah chimhhrin lengmang kan hau ti. Kan fale kan pa nih zeirong kan chimhhrin lengmang pa te zu ding hlah kuak zu hlah na ca ṭha lo timi zeirong kan chim an kan dawt tuk caah kha bantuk khan chimhhrin lengmang mi fale abu zawtfahnak tongmi lungretheihnak tongmi accident tongmi hi a cheu cu maw ka nu kan van chia ti cu aw no silo silo Bawipa dawtmi ka si. Zeidak Bawipa nih cawnpiak ka duh ti a rannak in Bawipa mai kun i zi ding khi si cu. Laimi cu sifah kan i ziak, minung hi sifah kan i ziak cu. A sifakmi cu Bawipa hmai kun zungzal cu. Tangka tampi neimi, tangka tampi neih hlan i pianthar a ṭha. Bible cawn hlan i pianthar a ṭha, rum hlan i pianthar a ṭha. Rum nuai ah cun ai piangthar kho lo. Kha ruang Bawipa nih zei ti? Mirum mi hna vancung pennak chung i luhnak in ṭhim awng khi tluk a fami ah khin kala lu a foi deuh ti cu. Zumtu lamkaltu hna nih zei ti? Ah, zeitindah cu bantuk a si thiam la, a si khawh lai? Hodah khamnak co khon la, a co khon la, an hodah co kho kun lai a ti si tikah Bawipa Jesuh mi thluak mi thinlung theimi ca a zoh hna ti. Deng teu in a chim hna ti. Minung ca cun si kho lo. Pathian ca cun a si kho lo mi um lo ti cu. Ṭhimawk chungah cun kan thlarau lut kho tuk la caw si lo maw? Ka dawtmi cu ka chimhhrin hna i ti kha Pathian fa dawt na si ahcun chimhhrin na tong bak lai. Cucu chim duhmi cu a nawl na ngeih ko ahcun ti kha si lo, a nawl kan ngeih lo tikah a cheu cu Bawipa nih thluachuah pek kan duh tikah training a ra ta tawn. Kha training ka sung ahcun thluachuah kan sung tawn. Kha training kha awn ahcun thluachuah kan awng tawn. Eh, thluachuah kan co tawn. Voi tampi ka chim tawn ṭheumi cu ngaihthiam nun nan neih khawhnak ding ngaihthiam ding pi an pek hna i na sung ahcun ngaihthiam nun a neimi hna co ding kha na co kho ti lo. Example ah tanghra na sung peng ko cun tang hlei khat na cawng kho lai lo i nang kha cu tanghra nih comi lawng na co peng lai. Na awn zia cun college na kai kho lai ti kha si. Kawlram le Israel cun mu. Cucaah caminpuai a rami hi kannih pawl zong Bawipa nih khuaruahhar in cawisan a kan duh tikah training a rami minung nih nawk ṭha tawn lo. Mah kha Bawipa training si kan theih tikah mitthli he kan inmi tam tuk. Cucu kan tei tikah kan lungthli ruah khawh tawk lo pi tiang khuaruahhar tiang Bawipa nih kan cawisan thluachuah kan pek. Thluachuah ram ah kan cawnpiak a kan phakpi sorry. Cucaah i biatak u law nan sualnak kha mertak cang hna u ti. Bawipa chim nih hrinak rat tikah nanmah ning tein um peng ko vulei mi bantukin lungrawk in um u ti maw? Ti hlah. I biatak u law nan sualnak kha mertak u. Bia ṭhalo chim hmangmi ngol, lungput ṭhalo hmangmi ngol, Bible carel a mang lomi rel cang, thla cam lomi cam, misual nih a ngaithiam duh lomi ngaithiam hna, nun thiang lomi thianghlim lomi nun thianghlim cang. Bawipa ṭih cang ca ti kha si. Pathian nih a duh lomi vialte kha mertak law hlaw hna i biatak. Keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai. Ṭhatlonak a tuah tikah minung fung le minung fapa hna tuknak vual in ka chimhhrin lai ti. David kha Bawipa nih chawnh Samuel pahnihnak a ngan pasarih hme lei ah David na fapa Solomon cu keimah nih lam ka hruai lai ka hmuhsak lai i chim a ngei lo tikah minung pale nih an fale chim an ngei lo fung an tuk hna bantuk hin pale bantuk in ka ṭhuat ve lai ti bak si na fapa Solomon kha ka tuk ve lai ee tiah a ti. Pathian nih a hmanmi ngaihchiatnak nih cun khamhnak lei kalpitu lungthlennak a chuahpi i cu bantuk ngaihchiatnak cu i ngaihchih awk zeihmanh um lo ti. Korin kuat hnih a ngan pasarih mi pahra. Ngaihchiatnak a si rua, lungretheihnak a si rua timi hi mi piangthar caah cun thluachuah ram i luhnak si cu. Vancung pennak na pem le bang ahcun ngaihchiatnak lungretheihnak a fak taktakmi minung in khawh lomi na ton zongah Bawipa nih zeidah tuah a duh timi na thinlung peng lai. A inn zia phur zia na thiam tuk cang lai. A cheu cu maw ka nu aw tiah thi deng mang in an ṭap cu maw motor nai man zia ni pe ani pa le an mah minung an him cu An motor kong lawng hi an ruat a zawt hna cu kei nih ka timi cu zia na takpum a him viar ko ṭung. Na ke na ke kiak selaw na kut kiak selaw zeitin dah na um lai? Bawipa nih dawt tuk motor dang an pek te lai. Hi na tonmi zum lo tu bantuk in hlah. Na zia ṭhin cang Bawipa hmai kun cang Bible ca rel cang thla cam cang a zuk a hmawm a thuang thiang lomi tong hlah. Tapi ta cu. Kan hawinu pakhat cu a fanu tanghra sung ramdang ah a si le mu a sung. A sung tikah amah nih tette khan mi cu tin ti. Ka fanu tanghra van sung ka ngaih a chia tu ka mit zong phing pan ka tap ti a ruang cu a awng dip dip la ti kan ruah mi a hawi le vialte an awng dih cu. Cu tikah ka fanu nih le a ngaihchia tuk le tap kan nufa in kan tap le Thla kha oi dang i voi hnih kan cam i kha voi ha bak kan cam ti. Kan lungfahnak nih khan a kan camter tuk ti. Ka fanu nih le van i zuam le a kung mi ong thotho ti cu. Amah nih tette khan mi cu ka fanu ka rak ong selaw ka fa tang hra ong ka ti le kai phorhlaw ngai ko hnga ti. Atu cu a sungnak nih ka fanu he keimah he kan ngei kan chiatter le thlarau lei ah hin van kan tong ti ko cu Bible in kan i ṭhen kho ti bak lo ti cu. Cucu pei si cu atu ka van relmi kha mu. Pathian nih a hmanmi dan tat chimhhrinnak cu mu Pathian nih kan i ngaihnak kan i neihnak ca dingah khamhnak lei kalpitu si caah i ngaihchih awk zeihmanh um lo ti cu. Cu ruang kan nih pawl zong kha Pathian aw ka theih hnu man ah chera chi ka pek nun zong ka rak pem hoi lo cu aw. Thiang Thlarau aw ka theih hnu man ah hin ka thlacamnak in Pathian nih mi zaw damter man ngaihthiam nun ka rak nei rih lo cu aw. Atu zumtu tampi hi kha nan si cio cu. Kha tikah Bawipa chimhrinnak tampi kan tong cu. A hleice in kanmah bantuk i hman ding pawl le bang kha cu a training a fak chinchin. Nannih man lo ding pawl kha cu nanmah level te si caah kanmah bantuk pin si ve lai lo. Ai dang la nanmah level si ve lai cu mu. Kha. Na fapa cu chimhring law na ngamnak an pek lai. Na lung an lawmhter lai ti phungthluk bia ngan 29 mi le sariah. Kan fale kan chimhrin lengmang mi hna cu nu le pa lawmhtertu anmah ca ṭhatnak si caah na fapa chimhring ti daithlang hlah. Cu bantuk cun kan pa simi kan Pathian in a fale kan chimhrin lengmang ve ti chimhrin lengmang. Bible a tlin khawh ning mu. Kan fale kan cawnpiak lengmang mi hna cu nu le pa hnangamtertu le anmah ca ṭhatnak ding a si bantukin Pathian nih hin kanmah ca ṭhatnak ding ah a kan chimhrin lengmang i amah sunparnak kan langhter khawhnak ca dingah chimhrin lengmang kan hau. Cucaah mipa nih a fapa a chimhrin bantukin Bawipa nan Pathian nih aan chimhrin hna kha nan lung chungin hngal ko u tiah Israel mi hna kha chimh ngai lo taktakmi Kanaan ram chung luh hlan ah ramcar chung an um lio Bawipa nih a chimhrin peng hna an sual tuk. Deuteronomy ngan pariat a hme panga. Mipa nih a fale a chimhhrin hna bantukin Pathian nih chim nan ngei lo tuk caah an chimhrin lengmang mi hna kha hngal ko u ti. Bawipa nih chimhrin mi si cu hi hnu kan i lawm cang lai maw lawm e. Kan fale van chim ngei lo tikah Bawipa a pa hi a nu hi zeidah cawn na piak na ka duh hi ngakchia te hmang in accident kan ton tikah maw phunphun pak kan ton tikah Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh a pa hi a nu hi ti van ti colh si caw. Mah ning te mi zum lo tu bantukin kan vanchia ti ding si lo, vanchia si lo. Bawipa nih a fale a piangtharmi ca tinhpiakmi nei rian a ṭuan peng. Thlacuk rak rian ṭuan bal lo. Cucaah nan sala Luka ngan paruk a me 46 kha ka chim lengmang ka van nolh cang lai. Ka van nolh ṭhan lai. Zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko. Kaan chimmi hna nan tuah ṭung lo ti. Bawipa, Bawipa nan ka ti lengmang thla nan cam ve nan au lengmang ve. Nan lung le theihnak atu le tu nan ka chim. Nan zia ṭha lo, nan lungput ṭha lo, nan kaa chuakmi ṭha lo, nan eidinmi ṭha lo. Ka pum thiang thlarau bia nan hnawm tam dih. Nan mit nan ke nan body vialte keimah sunparnak ka timi ka pingpalo nan hman dih. I ngaithiam u ka ti nan ngaithiam lo. Bible ca nan huam lo, thla zong nan cam duh lo, zum lo tu bantuk rian nan ṭuan nan kal sawsawh. Kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo. Ka sinah a ra i ka bia a ngai i a zulmi hna he a zulmi cu zei he dah lo ti kha kaan hmuhsak hna lai ti. Ka bia a thei i a theimi hna cu a zulmi hna zei he dah ai lawh ti kan hmuhsak hna lai. Amah cu inn a sami pa bantuk a si. Thuk piin khur a cawh. Hram kha lung cungah khan a bunh ti. Zei khua dah lung cungah lung cungah khan khur a cawh. Lung cung khur cawh cu har tuk si ko lo maw? Ka cawnpiaknak a thei i a zulmi hna cu lung cung i khur comi bantuk an si ti lung cung khur cawh cu tlawmpal tein Sermon ka chim si ahcun lungcaw har tuk lungcung khur caw zeidah si mi ngaihthiam ning hon i thinlung zeitluk a fa zong in van ngaihthiam lungcung khur caw Bible carel huam zong huam lo zong i rel Thiang Thlarau bawm hal van pem cuahmah thiang Bible nih chon ve kan zong nih chon ve khubil thlacam a har maw har rawl ul a har maw har mi ngaihthiam a har maw har Pathian duhnak kawl cuahmah lungcung khur cawh chera chikat man te pek thawhlawm pek sifak santlai lo bawmh lung lungcung khur cawh rawl ul cam nai aw borte pa rawl kan ul le nithum kan ul le pasal na thi deng mang kho na thi deng mang na thi deng mang a dang zong an si ve cu nithum man rawl ul kho lomi hi ka pasal i ti ve hlah i lek le hlah ka ti hna cu pasal ni 20 na te nan ul asdan rian tuan mi kha bantukin tampi ul ka fial hna lo ke chu phone in rian tuan bul ulok thalo chu ka hei chim duhmi cu ni ni ngat ni ni khat man rawl ul kho lo ni ka pasal ti hlah ka ti hna cu vancung rawl ei cu har tuk cu vulei rawl cu ol te cu lungcung khur cu nupi le hna ngaihthiam van hau i ngaihthiam kha nan nupi le zeitik ah thla ngaihthiam an herh cem Kawi peng hi bia hal ning law nan nu hi zeitik dah ngaihthiam hau bik ai palh cu ma lio le mu a thin han lio bia ai a chim ai palh lio ngaihthiam hau bik cang si cu cucu lungcung khur caw si cu zeitik dah dawt a herh a ngaihchiat lio a thazaang der lio ah khan dawt cikcek hau cu an dam lio le an ṭhawn lio le an palh lo cun dawt le vei cu langhter hau ṭung lo si lo maw Fale zong ka dik dah dawt an herh an i pal lio caan ah vale zong dik dah dawt an herh an i pal lio caan ah zeitik ah dah motor khi rem a herh ai rawknak zawn te khi rem a herh ai rawk caah lungcung khur cawh lawng te an si zumtu tampi nih kan pem lo a kan daw lomi dawt lungcung khur cawh hika hin ka ka tuan deuh ka rak chim lio khan thuhmi ro thil ti zong ka rak chim bantuk ka thei ko kha ka chim zawn mi si lung cungah khur comi pa bantuk a si ti ruah a sur ti a lian a thlu kho lo hrim ti su a fek tuk cang cu sifanak zong nih tei lo rumnak zong nih tei lo minthannak zong nih tei lo mi nih thangchiat soisel zong ah tluk khawh ti lo vulei nak i Pathian duh deuh Vulei nih harsatnak an pek hna lai tila ka tei cang ka ṭhawnnak a neimi paoh nih nan tei ve lai ti so a cu chim lo ai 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 hmailei khuasak tin tuk i lung retheih peng lufa man ing kho lomi mu Pathian bochan nun nei lomi cu ka piangthar ti ve fawn kha ka cawnpiaknak a thei a zul ṭung lomi cu these cung in sami bantuk a sak a fawi ai dawh ko nain ol telek in nan um ko lai nain nan um nan kal peng ve lai bawipa nan ti ko lai nain ngaihthiam har zong nan ngaithiam ti hna lo dawt har zong nan dawt ti lo sifak bawm hau in nan bawt ti lo nan bawm hna lo rawl zong nan lo thla zong nan cam lo dupo nan daw ngai ko nan mi biafim nan ning kho ti lo sifa zong nan cel lo rum zong nan cel lo Thli nih a nu pawn tuah cu ti nih. Ka chim tawnmi cu kan himnak lung Jesuh, kan dornak lung Jesuh, thlichia hrang ah kan zam la lo nan ti ṭung cu ai ai ai. Thlichia cu chim hlah, mi nih na kong an ceih man thi na ngam cu. A cu bantuk zumtu zong kan tam tuk cu hell an tla la tinak si lo. Tam tuk nun cawn din hau tinak si. Tang che bu ah tang khat bu a si cu. Tang hra khole kai cangmi cu tang chi ve lo peng si lo cu ka chim lengmang kha nikum nan zumnak le tukum nan zumnak ai kha peng awk ṭha lo cu nikum i Bible ca nan rel huam lomi kha tukum ah cun tam tuk rel si so thlacam na huam lomi tam tuk cam ding sang cu atu cu a a cheu an pian thar ka don ngei cu numai zoh kan thiam ti lo kha Cucaah a cunglei ka van chimmi vialte zeiruang dah zumtu nih kan ton tawn? Zeiruang dah Pathian sunparnak kan langhter khawh lo? Zeiruang dah innchungkhar khar family zongah kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh lo? Bawipa cawnpiakmi Bawipa nawl kan ngai lo, law kan zul duh lo. Bawipa law kan zul duh lo. Bawipa nih zeiti? Gethsemane dum ah siseh, Bible hmun dang ah tukforhnak chungin an tluk nakhnga lo thla cam u ti cu aw. Vawlei cung duhfah kaunak nih hin an tlaih sual hna i tangka sal vawlei thihtak te ding sal nan sil sual nakhnga lo ah a zungzal in thla cam u Bawipa nih kan ti cu aw si lo maw? Thlacam timi cu mit au bu zong cam kho si kalpa zong cam kho si susi tuwa zong in mit bu amah he bia ru kho peng si. Thlacam nun taktak a neimi rawi lai he chati cam hau lo cu. Umkalnak kip ah thla kan cam ca khan Bawipa kan i lawm kan ti dih ko ci solo maw? Zapi ei kan fial cu kan hei cam ko he solo maw? Ziruangah i bu zong i chawnh si. Kalbu zong in chawnh si. Susi tu pa zong chawnh si cu kha. Hi nu cu takan nan rak tuah lai susi ba hna capo lawng sei. Bi el lawng ren. Ka bantuk se lo cu. Susi tu pa nih mu ka susi tu ning bawipa lungtling ama bawipa ka phil sual ma tuaktan a tam tuk kha. Cucaah zumtu mi rin ṭhan na hi a nawl kan ngeih lawnglawng ah amah duhning te kan um lawnglawng ah zumtu sin zum lo tu sinah Pathian sunparnak kan langhter khawh lai i zei hi pa hi an phak ka zei hua si ṭung lo tlawmpal van um le hi a va mak ve a tuahsernak in seh anu a biachimnak in seh a kut ke chuak min seh mu zeidah si ti nak cang lai Joseph mi fel pa kha Pathian ṭihmi pa kha Potiphar inn chung a um i Potiphar nih zeiti nangmah pa kan sin i sal rian na ṭuan ruangah hin na biakmi Pathian thawng in Potiphar te innchungkhar khar cu Khrihfa an si lo nangmah ruangah thluachuah tam tuk kan co ti cu aw ka uar phun taktak cu cu zong cun ka kalnak le ka lunak le ka chuahnak ka eidinnak ah hin Bawipa nih a zo sawhsawh lo dingmi hi Pathian ka hal peng Bawipa zong nih ka lung chungah a chim pengmi le kai thawh hlan rim ah khin na lamnak paoh ka lamnak si ve lai ka min in thluachuah na pekmi hna ka pek lai pek ding ka zoh hna lai tiah fiang tuah ka chawnh cangmi si kha cucaah a cunglei kan chimmi vialte chimhhrinnak vialte le dantatnak kan timi vialte kha kan ca ṭhatnak dingah kan zia kan ṭhitnak dingah tlang cungah tlakmi khua bantukin mi nih hmuh khawh pengmi Pathian sunparnak kan mui kan sam kan aw a langh khawhnak dingah khan chimh cawnpiak kan hau law ṭha te kan zulh ahcun vulei cungah Pathian sunparnak kan langhter lai Khrihfabu chung miphun chungah motor mong ah speed limit 75 tliu timi zakhat hrawng tli peng hmanh voi hnih thum cun na lai an in tlaih tikah khan na cei ti la cu ziruangah chim ngai lomi hna covo na co lai na insurance na kai lai an in tlaih ṭhan la kai chin lengmang cu hawi dang ṭha tein kan mong la zor chin lengmang zor chin lengmang si lo a cheu lengmang cu an motor man nak an do insurance man tam deuh le motor ṭha zong nih mong khawh ti lo cheu pawl mu ziruangah chim ngai lomi hna covo an co chim ngai mi hna covo kha chim ngai lomi kan an ta chim ngai lomi covo kha chim ngaimi kan ta si lo i chim ngaimi hna kan covo kha chim ngai lomi covo si lo cu bantuk cun atu kan cawnmi zong si ve Bawipa chim kan ngei ahcun kan lu kan chuahnak Bawipa nih thluachuah pek lai bia sawsawh te kan chim lai Bawipa nih mi a damter hna lai tuah lai kan nih cu a chimtu lawng kan si namtong bantuk lawng kan si mi a damtertu mi a thlengtu kan lu kan chuahnak tangka fang kan fang nian kan pek zongah Bawipa ka pek ti lungput a neimi Bawipa nih zong sawn hna lo a cheu kan pek hna le Bawipa ka pek tin the lo mai kong hi kan hnu ka chim cang rua te live zong ah kan rak ngai te ka chim thluahmah ti lak kha a cheu cu chera chi ka pek zong kin pek so an rel cu an tial an pek so si lo ka ka hong chuak ca van nolo lo ning thluachuah ka hmuh chin lengmang nak a ruang cu hiti hin khual kan tlawn tikah a cheu nih zakhat zahnih zakhat fanghra fangkul a thong an kan pek tha te ca ni til dih cu chera chi kha bawm ah ka sat Bawipa Pathian cheuhra cheukhat ka rak in pek lomi ka leiba a tam tuk. Ka philh dih cang ka thei kho ti lo. Ka ngaithiam mu Bawipa minung hi a palh khomi kan si caah a palh tukmi kan si caah ka ngaithiam. Atu i ka kut i kai tlaihmi hi nangmah nih na kan hrilh cheuhra cheukhat na kut chung kan pek ka rak ka cohlan piak. Pastor ka pe lo Khrihfa pa ka pe lo Khrihfabu ka pe lo Bawipa nangmah kan pek Jesuh kan pek thla ka cam. Ka thluachuah mu ani ngai dan ning tangka zong a him Maw? Sawmtu hi a kenkip in an chuak. Ziruangah Bawipa nih eh hihi pei ka hman le a rian ṭuanmi hmangin tangka tlawmpal te hmuhmi keimah sunparnak ca hman ti so. Cucaah nan tangka hmuhmi sifak nan bawmh zongah nu le pa nan pek hna zong unau nan pek zongah mi nan choi zongah nu Khrihfabu chir nan pek zongah Bawipa nangmah kan pek khakha a zoh thinlung zoh pek Bawipa nih cucaah dawtnak in Jesuh min in Pathian sunparnak zumhnak in na tuahmi lawnglawng hi Khrih mai kan chuah tikah mei in ṭhet a si lai kangh kho lai lo asinain hi tower i na tuahmi paohpaoh hi mei in ṭhet si ti lai Jesuh hmai ah a kangh dih ti lai cu suri chin na hmu lai lo kha zong kha vawlei ah thluachuah hmu ding cu na hmu lai lo mu kha ka van pial i ka ngaithiam law kha A si ahcun atu ah van pe ṭhan ka duhmi cu mitthli tla in thlacam timi biapi tuk. Mit, mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭahbun thlaici aa phorhmi nih lunglawmhnak hlasa le facang pha le put in an kir lai ti. Hi ka hin Salm 126 a hme panga ah Ka nupi le ka fale ca mitthli tla bak in an thlarau ca an taksa he cai thla ka cam bal la timi nan um maw? Ka nupi lu cungah kut chuan in site se ti ka duhmi paoh mitthli he thla ka cam piak bal rawl kul piak timi kan um maw? Nan um lo cun rak cam u. A ṭhat ka thei tuk cang caah kei cu ka cam peng. Cucu nupi le dawt kan timi cu. Mitthli timi cu i ṭahter nga lo. Ke kuainak in dawtnak chungin a hung luangmi a si caah Bawipa nih an zoh sawh lai lo. Mitthli tla bakin na fale caah thla na cam, na va caah na cam, na nupi caah na cam, zum lotu caah na cam. Dawtnak lungput in kan tuahmi hi a cheu cu nupi le cung nan tuahmi dawtnak ai tel lo, va le cung nan tuahmi dawtnak ai tel lo, ṭau nih nu le va sinak sawn nan tuah Bawipa nih duh lo. Na va cung na tuahmi zong Bawipa hi kan dawt ti lo, a muai zong na muai kho lo, a tong zong na tong kho lo, rawl zong na pe kho lo. Na nupi cung na tuahmi vialte Jesuh cungah tuah, Jesuh min in tuah, dawtnak in tuah, Pathian sunparnak in tuah. Ho nangmah nih thluachuah na hmuh ko lai cu. Bawipa ai lawm tuk lai. Mitthli tlang thlacam piak hna ti. Va le ca mitthli tla bakin thla ka cam ka va hi chan sau ce ti na duh maw? Taksa thinlung thlarau dam se ti na duh maw? Nupi nih zohchun awk tlak a pasal hawi sin a tlon len tikah Bawipa sunparnak langhtertu ding na duh maw? A ca mitthli tlan thla cam ti ka si cu. Bawipa nih tuah kho lomi nei lo. Bawipa kan halmi hi amah a duhmi ti hal ahcun kan pek thluahmah ko. A ti ṭhami cu Jesuh cu ralkap ralkap nih khan an, an kalpi i lampi ah khuate lei in khuapi lei ah a rami Sairin khuami Simon kha an ton. An tlaih i a vailamtah kha an khinh i Jesuh hnulei khan an kalter, an zulhter. Mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmangmi nu tlawmpal kha zong kha an um. Jesuh nih annih cu a merhnawh hna i, Jerusalem minu hna, keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah ṭap deuh u ti. Keimah ca ṭap hlah u, kei nih ka inmi cu nannih luatnak ca dingah, nannih rumnak ca dingah kei nih sifahnak ka in. Vancung rami Pathian fapa ka si. Keimah ca ṭap hlah u, nan fale thlarau caah, nanmah thlarau ca zungzal nunnak nan conak ca dingah, nanmah le nan fale ca ṭap u. Bawipa nih a kan ti. Keimah nih ka ṭawn ṭok chomi si lo si lo maw? Cucaah hi kan kan fale hi David nu zong na fale pathum te hi an lucung kut chuan mitthli tlan an thlarau caah an taksa caah America ram an himnak ca dingah thla na cam bal maw na cam lo cun rak cam cang. Zan le nai man Bible ca Bible Bible carel caan tampi na nei rak thok cang ni zan ka chim cang kha. Bible carel a ṭha tuk ee rak rel u tiah biakinn in ca hna tikah a rel taktak mi lawng nih thluachuah nan co lai. Na theih mi pakhat na tuah ṭung na co bal lo cu. Thlacam a ṭha tiah kan chim lengmang i thlacam cu Bawipa he chon si. An sertu Pathian he chawnh duh lo ce ti dah si khawh lai. Nu le va hmanh chawn lo kan um kho ṭung lo. Pa le fa zong Pathian chon duh lo rilmal zei nan lawh lai ka ti lengmang mi si cu. Eh, sorry, sorry. Ka ti mu. Bawipa sinah cun lung diriam tein ṭap tuah. Maw Zion fanu vampang, na mitthli cu a chun a zan in tla thluahmah ko seh. Caan tlawmte hmanh i dil hlah, na mitthli zong hul hrim hlah seh. Zan ah tho law fak pi rau tuah. Zan ven thoknak kip ah Bawipa hmai ah cun na lung cu ti bangin bung ko. Na fale nunnak caah a sinah cun na kut thlir tuah ti. Na fale hi American ram chung i Bawipa sunparnak ca dingah zung rian an ṭuannak pek ah Pathian rian an ṭuannak pek ah company pai sin an si sen zung an ṭuannak khoika an um zongah hi ka ram ah hin Bawipa sunparnak ca milian ngan an si khawhnak dingah mirang unu mirang pa nih zohchunh awk tlak an si khawhnak ca ding anu le pa lawmhter tu an si khawhnak ca ding hin na mitthli tlan thlacam tuah. Nu pa ti um lo. Zan ah tho le fak pin au ko na duh ahcun zan zongah zing zongah chun zongah Bawipa man lung cu ti bantuk in bung. A cheu cu fale ca thlacam an der tuk. Vale ca thlacam an der tuk, nupi le ca thlacam an der tuk. Cucaah rian ṭuan lawng kal lawng kal lawng kal lawng a si peng tikah innchungkhur kha an rawk tuk, an rawk tuk, an rawk tuk. Tangka hi kan kawl ko lai. Asinain nizan ah voi tam tuk ka nolh cang. Tangka a pakhatnak na chia hrimhrim lai lo. Pathian American phaktertu thluachuah rel cawk lo an petu fanu fapa dawhdawh an petu le va dawh nupi dawh an petu vawleicung ram ṭhawng bikmi phan phaktertu Pathian hi pakhatnak ah na chiah lai i tangka suingun chawva inn lo motor hi pathumnak palinak pahnihnak na chiah lai ti si voi tampi kan chim ṭheo. David nu nan pa um ko na hin nan pa hi pakhatnak ah chia loin midang i chia hna le zei nan lo lai salu maw? Pathian nih an sertu Pathian vailamtah cungah an tlantu si ca pakhatnak bak ah ka chia sala pakhatnak ah ka chiah ve lai ti khi si aw. Pathian nih a ka dawmi cu ka dawt ve hna ti. Zei a ka rel lomi zeihmanh ka rel ve hna lo ti cu Bawipa hi mu. Ka fim i ti len ding si lo. Ka ṭhawng i ti len ding si lo a kan zawter ahcun kan lo la. Kan rum i ti ding si lo kan tangka kan lak piak kan lo la. Zop zong lak piak viar si aw si lo maw? Sushi dawr te hna zong hi ah a mun lo taktak mi khi si. Tangka zong i thlai buin ahcun an zuak pet. Kha ca khan Bawipa nih nan tangka nan suingun le nan fale hna le kan thlarau kan taksa nun vialte veng seh ti nan duh cun Bawipa hmai kun hau Bawipa nawl ngeih hau cu kanmah duh bawm lo Bawipa duhnak kawl hau cang cu kha. Nusal ṭha Esther cu a muidawh lawng si loin nawlngeihnak le muidawhnak in siangpahrang nupi a va cang. Cu siangpahrang nu cu a va a duhmi hal a duh tikah kan pa tiah a kal in a duh um bia ruah lo. A hmai bak ah a bok a mitthli tlan nawl. Rawl hor a kawh. Hlan lio an phung ning si. Esther ngan pariat mi pathum ah. Cun Esther nih siangpahrang sinah cun bia a chim ṭhan. A kehram ah khan a bok i aa kekmi Haman nih Judah mi cungah a ṭha lomi khuakhannak a ruahmi le rawinak a timmi let ṭhan awkah a mitthli he a nawl ti. A va si komi kha a mitthli tla bakin a va bawh hnawh i siangpahrang kuttang bawi a lianngan tukmi nih a kek Haman nih khan Israel mi salah Judah mi Esther te chung miphun vialte kha thah dih dingin khua a khanmi kha let ṭhan awkah a nawl tikah kha hlan i rawl an ulnak vialte kong kha cu chim ti lai lo. A mitthli tlami le a hmai a bawhmi nih a va lung a ton tuk. Cucaah aa kekmi Haman cu Mordekai thlainak dingah pe 50 dong 50 a thlaimi ah khan amah Haman tu kha an thlai i Judah mi vialte an cihmih ding a si timi tu kha siangpahrang nih a bengtelet in order a ming a chuah ciammam i Judah miphun kha nawl a pek ciammam hna i aa kek miphun kha that hna u ti tam tuk an thah hna ti kan hmuh ko. Haman i a fapa a ṭhawng ṭhawng hna zong kha an thah pit hna ti kan hmuh. Nusal ṭha Esther ai dawh bakmi nawlngeihnak in siangpahrang nupi a cangmi nu nih hin a va he a bawh hnawh i zingdai a mitthli tla na nawl ti kha tawinak kan chim ko lai. Zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna. Na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei ti. Salm 56 rel pariat ah na fa ca mitthli tla hla na cammi Khrihfabu ca na cammi zumlotu ca na thlammi Khrihfabu a phunphun vialte na thlacammi vialte hi a vaivuan ding pakhat hmanh lo ti. Vancung rimrim ah khin thawl chungah rawn piak na si ti cu. Vancung na kai tikah na hmuh te lai, na hmuh te lai. Na cauk chungah ṭha tein na ṭial dih si lo mei. Kei zong Bawipa zaangfahnak thawngin aw zuding seimi hna ca ka mitthli tlami a tam tuk cang. Kan Khrihfabu le kan miphun ca ka mitthli tlami tam tuk rawl kul ah hin mu. Cu ruangah Bawipa na kan zaangfah ve caw si lo maw? Peter zong nih hin aw Jesuh hi kan zulh peng lai khoika poah kan thlau lai lo na thihnak ka thi ve lai ti bak si ko. Bawipa Jesuh nih zeiti Peter tuzan ah ar voi thum a kuan hlan ah ka thei bal lo na ka ti ti la ka hngal lo na ka ti ti la ti ka ti lai lo ti so. Luka ngan pasir me 38 ah eh kai pal kai pal hi sri lo. Oh, Mathai ngan 26 a hme sawm Mathai ngan 26 a hme 75 ah Kan Bawipa Jesuh an van tlaih an van ṭhuat. Le vailamtah an van khin tikah cun Peter cu hi pa zong hi amah zultu kha si ko. Nan chimmi hi a sullam ka thei lo ti bak ko. Ai pheh khawh ning mu. A voi hnihnak le voi thumnak cun nan chim hi ka thei bak lo tiah chiat voi hnih bak ai ser cu. Cu tikah cun ar hong khuang ti. Peter cu a ṭap thluahmah a celh bak lo. Zeitik hmanh ah kan hlaw la lo timi kha harsatnak nih van din tikah cu a hlawt bak. A kuai tuk, a kuai tuk, a kuai tuk. Kha kha cu ka chim duhmi si lo kha. Cun saupa ka van kal cang ca khan saupi ka pe ti lai mah ka zong ka lanh tak lai. Ah, oi, ka te mu. Paul nih hin cakuat a ṭial tikah mi a cawnpiak tikah fawi tak in a ṭial lo. Ca kan kuat hna ah khan lungthin fak ngai le ti awlokchong ngai le mitthli tla buin ka ṭial ti. Thong chungin Korin kuami hna Korin kuat hnihnak a ngan pahnih me pali Korin mi hna ca kuat hna tikah sullam nei le an nun i thleng seh tiin le Pathian nih thluachuah pe seh ti duh tikah fawi te lakin i ruat in ṭial ṭial lo. Pathian bia zong fo eh thawngṭha bia zong fawi te lakin nal le nal fon ding si lo. Kan chung ummi Jesuh in chim ding a si. Dawtnak lungput in chim ding a si. Pathian sunparnak ca chim ding a si. Paul nih cun cakuat kan ṭial hna in aw lungthin fak taktak bu hi dawh ka ṭial cu. Korin khuami nih hin Bawipa duh ning tein dung na seh, thluachuah mu na seh, khamnak co rih lomi nih co na seh, Jesuh zum rih lomi nih zum na seh. Awlokchong ngai le mitthli tla buin ka ṭial ee tiah ti. Khate lawng ka lak ko ning a sau pah cang caah. Hi ka zawn ah hin a donghnak le van kal ning law Syria mi hna nih Israel mi hi kan thah hna lai tiah Syria siangpahrang nih a dumdawi zungzal hna cu. An lungre a thei tuk lio ah hin prophet asala siangpahrang Hezekiah cu a zaw i a thi dengmang ti kha a zaw i thi dengmang. Prophet Isaiah Amos fapa kha amah zoh awk ah cun a kal i ti. Bawipa nih rian a fial le va kal. Kha siangpahrang Hezekiah atu lio na zawtnak in na nung ti lai lo. Na thi lai. Vule si ca thih ding i tim. Tiah Bawipa nih a ka fialmi chim awk ka ra ti a chim duhmi si. Cu tikah cun a van chim tikah prophet Isaiah nih chimmi cu ka thi bak lai ti theih caah a ṭih tuk, a ṭih tuk. Hezekiah cu vampang lei ah khan aa mer i thla a cam te kha. Nan fanu nan fapa kongah, nan rian kongah, nan vale kongah minung lei kan phisin khawh si ti lomi tangka thazaang hman khawh lomi nanmah minung sinak hman khawh ti lomi a hmemi problem harnak a nganmi harnak fak nan ton tikah ti khi langter vampang timi cu a pit mi lang caw vampang le khan ai mer ti cu a hoih te. Bawipa na rian zumh awk tlak te ka tuan le lungthin tak te ka tuan kha philh hlah. Cun tuah seh ti na ka duhmi ka tuah zong kha ka tuah zungzal kha philh hlah tiah a ti i lunghno ngai in a ṭap a ti cu. A thi ding a si ai ai theih tikah kha minung nih phisin khawh lomi nan ton tikah a pit bakmi nan ton tikah a ton ve cu ka thi bak lai ti theih cang cu. Nang le kei cu na ca zumh awk tlak te ka nun le timi chim ding na nei ti lo. Tuah seh na ka duhmi felte ka tuah ti ding na nei ti lo zeidah um. Ka samfang nih a zat lomi ka sualnak, ka mi huat nun ka kaa chuakmi bia, ka mi sualnak, ka tuahmi sualnak, tuah lomi sualnak rel cawk lo. Ka ngaithiam lo, ka then lo, ka thlacamnak ka theihpiak ko Bawipa, na hna ka chitpiak tiah ta ai hlam ning si ko. A ṭap bak ti. Cun Bawipa nih Isaiah cu Hezekiah sinah khan va kal ṭhan law, na pu David i a Pathian Bawipa keimah nih na thlacamnak kha ka theih i Na mitthli kha ka hmuh ti cu. Thla thinlung kekkuai lungfak tuk i mitthli thla na cam tikah Bawipa nih a thei hnga maw? Thei tuk hmete. Na mitthli tlak tikah thinlung ram in a kekkuaimi cu hung luan tikah Bawipa nih a thei ti. Zeitindah ti? Kum 15 ka nunter rih lai. A thi ding i Bawipa nih ri khiah cangmi kha mitthli tla thlacamnak nih kum 15 a sauh te. Nangmah le hika Jerusalem khua hi Syria siangpahrang kut chungin kan khamh hna lai i hi khua hi ka huhphenh lai tiah va chim ti tiah fial ti. Syria siangpahrang nih Israel mi na thah ding an dum pengmi hna hi siangpahrang thinlung keimah kut chung um ka control lai i nan cungah dawtnak ka neihter lai. Jerusalem Israel mi vialte nan him cang lai. Culawng silo ni kum 15 na nunnak chap a si cang ee. Isaiah nih cun a leh i Bawipa nih a biakamnak cu a tuah lai ti hngalhnak ca hmelchunhnak pakhat an pek lai tiah profet nih van chim ṭhan. Cu hmelchunhnak cu a lianngan tukmi khuaruahhar thil um bal lomi. Cu hmelchunhnak cu hi si lai. Siangpahrang Hazat nih thlatanak decree a rak tuahmi kha a tuahmi kha zo nika vawlei nak a lian deuhmi ti a kal nan timi hi hnulei ah decree pahra ka kirter lai ti cu tuah hmanh. Hnulei ah decree pahra ka kirter lai ti a kir maw? Kir bak te. Nika hmailei degree ha pahra kal ding mi khi hnulei a kirter ti cu. Hi tluk Pathian a lian ngan mi zeirel lo num ahcun Jesuh Khrih khamtu le bawi nai ser lo cun na duh zong duh zong hell. Khamnak co ciami caah mu hi tluk Pathian a ṭhawngmi na biak ṭung i Pathian dawtmi ka si na ti ve ṭung. Ziah Pathian a derter tuk. A ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Ziah a si la lo le Bible ca kan rel ti lo cu te, thla kan cam ti lo cu te, zum lo tu bantuk pei khua kan sak cu. A zei Pathian ṭhawnnak thlan a cung ai lang duh la le. A ṭhawng tuk, a lian ngan tuk. Ni ka hmanh hnulei kirtermi Pathian ril ma tuak hmanh. Hi Pathian dawh kan biakmi cu a lian ngan tuk. Na tongthammi na thinlung ah na zukhmawm na thinlung vialte zong hi aw lungfahnak na in rawl ul law Bawipa au taktak law mitthli thlacam hmanh. Bawipa cu siangpahrang thinlung zong control i mithi zong nuntertu si. Thlichia tilet zong nih a bian ngeihmi cu mithi tho tho bak mi mithi man nawl ngeih cu thlichia tilet tho i dai an dai dih cu. Nang le kei zeihmanh si ṭung lo nawl ka ngai lo hi aw. Ai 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 kan lung va puam vi cu ṭihnung dawh kan si cu. Bawipa dantatnak chimhhrinnak rat hlan ah hin kan lungkhon ding si lo kha. Hezekiah cu Bawipa nih damnak van pek ṭhan i hla phuah. Ka nunnak hi chantling tein nung thlu loin ka chan lai ling ah mithi khua ah ka kal lai tiah kaa ruah lio ah hin a ti. Minung damnak na ka pek ṭhan mu. Ka ruh hi chiante nih an ka ṭam ti awk tlak in a fah lio ah hin zan ah hngilh kho lo kum lio ah hin zan khuadei ngan fanak kin lio ah hin ṭhuro hrum in ka hrum lio ah hin damnak na ka pek ṭhan mu Bawipa Pathian. Bawipa ti phundang ka chim lai. Ka nunnak caan tawite a tang rihmi keimah caah nung ti loin nangmah ca bak ah ka nung cang lai ti kan Pathian min thiang rak si ko seh. Vei aw, vei aw. Nannih chung i ka thawngṭha bia ai hrawmmi hna, Pathian dawtmi fale hna, na nunnak caan tawite a tang rihmi hi na hmuhmi phaisa nunnak zong Bawipa sunparnak siang cang. Na fale thluachuah hmuhnak dingah hram i ṭha tein bunh. Thluachuah timi tangka um lo, America um lo, Australia um lo, miding mi nak chungah um cu. Ai rawk kho ti lomi ram fehnak hi miding hna ram cu hnin khawh lo bak in a fek ti. An hning hno peng ti cu. Kei zong kai tin bak mi cu ka nun chung tan tawi te tang rih mi hi rum zong kai tim lo, Bawipa sunparnak langhternak ding le ka fale thluachuah phurtu Laimi caah zohchun awk tlak le thluachuah phurtu pa si lawng ka duh. Kai zum bak ve Bawipa nih a zaangfah cuahmah me ve mu. Kha si ahcun mithi khua mithi khuami nih ahohmanh nih an in thangṭhat kho lo. Mithi nih cun zumh awk tlak na sinak kha an i bochan kho lo ti. Zumhnak le zeihmanh na si lo cun Bawipa nih bochan kho lo cu mithi bantuk si lai cu. Zumhnak nung a ṭhawngmi nih cun Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh ti kan zumh bak. Mithi nih Pathian an thangṭhat kho lo, a nungmi lawng nih kan thangṭhat khawh ti si aw. Mithi khua khuasami nih Pathian thangṭhat kho lo, zumhnak le thlarau le mithi mi nih Bawipa zong thangṭhat kho lo, an i bochan kho lo cu. Tu i keimah nih kan thangṭhat bantukin nangmah aan thangṭhatmi cu minung hi an si. Zeitluk in dah zumh tlak na si kha pale nih an fale kha an chimh hna ti cu. Phundang ka chim cun rawl ul thlacamnak mitthli tla a si la. Mitthli tla thlacamnak nih nika hnu le kirter a thi dingmi kum 15 nu na so siangpahrang ṭhawng ṭhawng thinlung kha a control mi hi na thil tuahmi a lian ngan tukmi hi pa le nih fale kha dong lo in an chim peng hna lai. Hika hin tahchunhnak ah bortepa nih Pathian sunparnak na fale na ruah khawhmi hna an um lai maw? David pa nih te na nupi le na fale hi Pathian nih khuaruahhar thil a tuahmi le zumh awk tlak a sinak hi fale na chim kho hna lai maw chim ding na nei hna maw? Ziah Khrihfa pei kan si cu. Si lo maw? A nungmi lawng nih pei chim khawh si cu ti si cu thangṭhat khawh si ti si cu. Mitthli he thlaici tumi nih lunglawmhnak fapa he an zun lai. Aunak he an zun lai. Ṭahbu thlaici a phormi nih lunglawmhnak hlasa le facang phal phun an kir lai ti caah tuzan caan ah hin a hmasa ah ka van langhtermi kha zeiruang ah dah Pathian nih kan thlacamnak kan leh lo? Pathian sunparnak kan langhter khawh lo. Bawipa nih law a sermi zul ding pham kan zul duh lo piangthar pawl nih. Cu ruangah chimhrinnak dantatnak a hongmi zong kha zum lo tu bantukin kan van chia ti si lo. Zethinnak, Pathian hmai kunnak, temtuarnak phen i thluachuah ti lengmang mi kha mu harsatnak phen i thluachuah a lian nganmi Pathian thluachuah hmuh khawhnak dingah tinhpiakmi a nei zungzal. A pahnihnak ah mitthli tla thlacam nih zeidah chuahpi timi kan chimmi si mu kha. Cuahcun thaizing thawk in thlacam te hna zong kha caan an pe cang lai. E van i ṭhang le cang ka hmai phia kal vut vat khi si lo cu. Bawipa dam tein na ka thawhter kai lawm tuk e. Rian dang kal ding nan si ca saupi cam hau lo cu aw. Lawmnak hi chim hal lo cu aw si lo maw? Ka nupi dam tein na thawhter, ka fa dam tein na thawhter. Kan sushi kan kal cang lai, kan sushi dawr Jesuh min thluachuahnak ka pek, customer vialte Jesuh min thluachuahnak ka pek na. Kha. Nan tu lai cu nan tu lai si lo maw? Tete khan kan rak ṭhang hna lai, Bible cil caan nan rak pek lai. Tuzan ah kan chimmi thawngṭha bia hi a nungmi Pathian nih kan Lai miphun vialte ca le hika i Pathian bia hrawmmi hna kan caah kan thluachuah muhnak dingah Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sunparnak le pannak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen.